C'era lunghissimo Era il pezzo di Uber, sentiamo la moto Maglia Sex Pistons Ci fai un rutto Fabio faccio un rutto Ce la fa quello più forte Dai Aspetta caricare Lo carico pure io dai Piro te lascia aperte che pomine E' mais Eccolo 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 Adesso mi chiamò chiudere Dai, non fai più Stanto, no, stanto bene Non tostavo Sono proprio scarso Ciao, Fla Hai studiato inglese? I cuffie ti arrivano Ma pensa tu dai, a Macone Eh? Ma pensa tu dai, a Macone Ti vuoi bene? Si, la voglio, a Macone Alecchino del merda Ermelanzà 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 Curello Francesco Fai Che? Rutta? Eh, la madonna che non... Devi ruttare Adesso, fammi caricare Rutta anch'io Aspetta Hai perso Fa un saluto Fa il saluto Fa il saluto punk No, ragazzi, non è un saluto punk Dai Provaci Ho perso Cura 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 Cura